Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan berperan aktif dalam penyelenggaraan Musabaqah Tilawatil Quran atau MTQ Nasional ke-29 tahun 2022 nang dilaksanakan di tiga wilayah di Kalimantan Selatan. Salah satunya menampilkan khas kesenian Banjar, wayah penyambutan bubuhan peserta di Bandara Internasional Syamsudin Noor Banjarmasin di Banjarbaru. UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan berperan aktif dalam penyelenggaraan Musabaqah Tilawatil Quran MTQ Nasional ke-29 tahun 2022 nang dilaksanakan di tiga wilayah di Kalimantan Selatan. Salah satunya menampilkan khas kesenian Banjar, wayah penyambutan bubuhan peserta di Bandara Internasional Syamsudin Noor Banjarmasin di Banjarbaru. Setiap peserta maupun kafilah nang datang disambut dengan hadrah wan musik panting, serta dikalungkan kain sasirangan sehingga menambah kekhasan bubuhan tamu bila mereka berada di bumi Lambung Mangkurat. Kepala UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan Suharyanti, S.Sn., wayah ditakuni Prima TV kamarian Selasa, 11 Oktober 2022 madahkan, bila UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan dipercaya oleh Gubernur Kalimantan Selatan untuk terlibat dalam event nasional ini, di antaranya menyambut peserta atau kafilah dengan menampilkan hadrah wan musik panting di Bandara Internasional Syamsudin Noor, Banjarmasin di Banjarbaru. Menurut Suharyanti, peserta atau kafilah jua akan disambut oleh Nanang wan Galuh Banjar. Untuk mereka di-stand-kan di sana? Kemarin kita sudah mulai 6 hari. 6 hari kita sudah mulai start untuk menyambut tamu-tamu kafilah yang ke Kalimantan Selatan. Nah, Bu, harapannya dengan adik-adik kita yang bertugasnya seperti apa, Bu? Harapannya supaya pertama, anak-anak bisa memberi sebuah pengalaman bagaimana untuk menyambut tamu. Yang kedua, tamu-tamu sendiri itu akan bisa lebih mengetahui kesenian daerah Kalimantan Selatan. Salah satunya Sinoman Hadrah, dan inilah pemuda dan pemudi Kalimantan Selatan dibentuk atau diwujudkan dalam Nanang Galuh. Suharyanti berharap peserta atau kafilah nang datang ke Kalimantan Selatan ini akan memiliki kesan tersendiri dengan penampilan kesenian banua ini.